raan jam tɛ̈n, ee raan cɔl Akɔl Aman Amɛt. Ɣɛn ë tɔ̈ Nimule tɛ̈n. Kë luɛɛl, ee kë thiin koor. Tɛ̈ raan cɔl Majaŋ Kuny Mac, ku jɔl a Nyan Aluany, Majaŋ, position cï la thïn, position dït ëpɛ̈ɛ̈i. Ë bɛ̈ny youth acï lɛ̈k yïn tɛ̈n wun thɛɛr, acï lueel ka path mën, kɔm aman nhiaar riɛl. Wɛ̈t ë yic, kɔc cuk ke thɔ̈n yïn bä ke mac, acie kɔc path, aa kɔc rɛc kek, aa wïc ke ke nyaai ke ke bɛ̈ɛ̈i kɔc path yiic. Raan cï rɔt cök wun thɛɛr, acïn kë bɛ̈i wïc mac ŋɛc ye. Awïc, na ca lɔ̈ŋ, yï lɔ Rock City, ku ma tïŋ yic ë kɔc yïn dɛ̈t tëthïn. Na le raan ë yök ke malëu mɛc, ke bɛ̈ɛ̈i bï bɛ̈n aa raan path, bï kɔ̈k bïk aa panan cïn alɛŋ mamïr. Ke ɣɛn ë lɛ̈k kënë, kɔc ke cï riääk Rock City tën aa miëthkua. Aca Murungu, adek mɔ̈u, ku acï cɔk wïc kë cam ke dhatu bï kek riɛl. Acan bï muɔny Jiëëŋ lɔ mum raan maksul en, bï ya tɔc karton. Kënë wïc buk nyaai leadership dɛ yic, të cuëëk abɛ̈n nhial ke wo mɛc kɔc. Acï bɛ̈nydu bɛ̈ny wën en waar acï lɛ̈k yïn la kɔc ke mac keek aa kɔc ŋic cieŋ Jiëëŋ, ku kɔc mac keek mïthiin yïn aa kuc cieŋ. Awïc ba ke nyuɔɔth, ye kek cath ke nhiaar röt lɔn adë kek aa muɔny Jiëëŋ. Tɛ̈n ke 30, wek acï kɔc päl wei. Raan la meth, ayen manh de jam, ku bï jäl bɛ̈n la juak nhial, raan maksul en ke ye shabab. Ka ye kan raan manh de pol bɛ̈n bei, ku jɔ lueel ka mïth kɔc nuaan, aŋuɛ̈ɛ̈n manh de yun, bï ya ye lök jäl, bï la Rock City, ku na tɔ̈ wun lɛ̈n tɛ̈n yak aŋuɔl ye bɛ̈ɛ̈i, na rilic, ka mac. Acïn kɔc nɔ̈k mɛc mɛc. Nelson Mandela cï mac wäär, ë run juëc bä yï bɛ̈n bɛ̈n ye bɛ̈ny, yen acä meth mac ka cïï bï maan. Awïc ba lɛ̈k week, week Jiëëŋda, ka wïc kɔc aa juëc. Ku kɔc aa tuc ke juëc, rin muɔ̈n de mïth, ku ke la ruaruath cam keek, acie käŋ ë tuc keek, acie keek tak keek. Thoŋ ku apɛi, ku buk Rock City buk kac kɔc nyaai thïn. Na ben la bɛ̈n, kë cɔl crew, crew kën ke man, të ŋiëc en aya kɔc, të mut pacök kek ayeku cɔl crew thoŋdan jiëc. Lakin kɔc cath kek Paŋgat, ku Athaki, ku ajiɛɛi bɛ̈ɛ̈iken, ku acïn raan thekë, ku yek röt cɔl crew. Të cï ke we dhal yïn, Sultan Isaac Col Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ku Salatin ë Jiëëŋ të nöm liep ëbën, ke bɛ̈n ke atɔ̈ɔ̈c bä bɛ̈n kuany crew cï thok riɛl, ku buk röt gööl. Ɣɛn, na ya kɔn amɛt, ɣɛn la hakuma kulu, raan mac kot, ma ya lɛ̈k en bɛ̈ɛ̈i jama, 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 shabab ril, kɔc ŋic röt, ku bïk a jam akɔ̈u, ku jam group akɔ̈u, ku tïŋ ŋa riëëu kuaŋ nhial. Ku yen kënë buk looi dhaman cï mec. Meth acie puɔ̈l bï päl bä wël luel man yï kɔc dhal. Acïn raan kɔc dhal kueer dhiëth. Ë ya yïn raan cie puɔ̈l, ayïn la wuɔ̈c. Awïc ma lueel wek salatin bäk aa gät warak. Ku ma ruɔtha, ke muk, payamat, ma kek bɛ̈n cɔl bïk amuɔɔc jamaat. Ke kɔc kä bï aa cath ë masuliadia. Na le kë looi kä, ka cï bï luel ke wun wun tui ë cï kë looi, ka bï luel ka akuma. Rin ë kë cï constitute. Awïc en kën ku bï dhial akac kɔn nïïm. Alɔŋ, ë kaŋ ë kɔc röt kaŋ, yen acï la ka cï la liep. Acï kɔc ke käŋ shabab wään adï lɔɔr, lueel kɔc abï la rɔ̈m. Ayic malima official tën wek salatin. Bï lɔɔr thɛɛr wään ye nyam acuɛi tën bï dhuk piny bï ya diëër. Ëmën, kë cï tuɔŋ kë cɔl ye laar, ku cacing ke ye lɔɔr, ye kë wäär cuɛk lɔɔr kum tën yen cï kɔc bɛ̈n wɛɛn tɛ̈n. Ku na ye lueth, ka bï gɔl kek shabab röör, ku jɔl aa shabab nyïïr, lɔn kë bï can akënë wɛ̈t liu lɔɔr. Ë kɔc ril abï lɔ kënë bïk aa tiit. Na le raan akë looi, ka bïk aa dɔm ke ke youth cï organize, ku tääu akuma cin, ye police yɛth thïn, ye dham, ka bï rëër thïn la bï rɔt wac piny. Wek kɔc kuan dït wën bɔ̈ Juba, num liëët arɛ̈th thïn ë dït. Ku awïc löŋ, löŋ mɛc yiic. Mïth, të wun ke lɔŋ bï bar ke dhal division adï, kɔc kɔ̈k aa tɛ̈ ɣal anïïm, kɔc kɔ̈k aa rɛ̈ɛ̈r ɣɔn cie num lï, mïth ken aa yï la ke wɛ̈ɛ̈r ɣöör, mïth aa thaker. Awïc të liu ë rot, ke wo kuany wok löŋ, wën aa cum ë dɔm, ka thɛny wun cök ku lueel cɔl atɔ̈, ɛn wɛ̈t pen bɛ̈n ku lueel mɛnhdiɛ̈n cïn guöp ë woi. Man cïn guöp ë woi, aka bɛ̈n looi. Ala käŋ, raan cï raan lëk cök, baai, aye lueel thoŋdan ë Rek lɔŋ tui. Ala baar muk baai pɛ̈n pɛ̈n ëden. Na lel ala mɛ̈ɛ̈i, ka la raan thɔ̈ɔ̈r cök bïth. Wo kɔc gäi pɛ̈i, ku du, ku wïïr raan diët bï bïth bei. Go lueel, pälkë ke bï na baar dhökë këde yen. Go jäl yök cï baŋ acïn kë cï wööc. Na ye le raan cï thoŋ wɛ̈ɛ̈n, ka looi këdït en, ka nɛ̈k raan. Go jäl dɔm, lueel, ŋö luöi kënë? Go lueel, kë cɔk bɛ̈n dɔm ɛn aköl ke cie wacdiɛ̈. Wäär ë thɛɛr ë raan cök, ku ayï dhac, ku lueel, cä wööc looi, ŋuɔ̈t cä ŋic lɔn yen awuɔ̈c en kë ye looi. Ke raan ë pɛ̈l awei, raan ë lueel en dhökë bï na baar yiic. Kë ya rɛt kën bɛ̈ɛ̈i, awɛ̈t thii ye ke dɔm, të cï gɔl amɛt ke kuɛ̈n ku yath ke thijini, ke raan wën yen la wuöc, ka lueel tɛ̈n cï path ke ɣɛn ŋuɛ̈ɛ̈n ku ayath bolith, tɛ̈n ë tɛ̈n jiëc. Ku raan cï jɔl, anhiɛɛr bï akɔ̈l en bɔ̈ be dööt, ku bï luŋ de bï lac aluök en rin këdiɛ̈ thök kɔc kääc. Ayic, ku buk wuöc buk aa yiëk raan wodhie. Na cɔk aŋic ke raandu la yic, ke gäm awuöc, ku bï rɔt aa yök, bï rɔt yath apath. Baden awuöc kënë ma jal luk lueel ka liu thïn në raandiɛ̈n cïn buk wuöc ye der. So, ayic buk mat wodhie, buk community da buk yak aɣeer. Yïn raan cɔl Majaŋ Kuny Mac, yïn raan path, të yen mac, ai ba lëu. Na lɔ puɔ̈u ala cut, ke yïn bï kuec, ala raan diëër cï kuec bäny wäär tën, ye lueel na cï ɛn a cɔl amac bak, ke bänydun jatkë, ke yïn bï kuec bäny. Ku na lɔ ya raan piɛth, ke gam kek aa jam läät bï këdu bïk aa piŋ. Ɛn dhaman acï liu, kɔl cï cuɔl ŋuɔ̈t wok acï jam apɛi wël juëc. Ɛn bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, wek acä ke leec wek wut Bor. Raan kï riɛn cï deet, ɣɛn akɔl amɛr amɛr ë muɔny Bahr el Ghazal pan cɔl Gogrial. Bï gulu luk mac lak rial, ita ma bï kuc bï Gogrial. Shukran jazilan.